computer. Croeso i'r radio YesCymru a siwmai Dafydd, fi'n falch i gael chi ar y rhaglen yma fel gwestai. I chi'n ganwr, yn adloniadwr, i chi'n gyfansoddwr, yn fardd, yn arloeswr busnes. Mae chi'n tipyn o fentrwr yn ymgyrchydd a chi'n pregethwr hefyd, y gweud y gwir. Mae lot ydych chi ar eich plat chi, Dafydd. Siwr ydych chi'n dod i ben y popeth? Gormod o ser ymlaen, ond fel a wedi byw erioed. Ond i fi, mae'r cyfan yn perthyn i'w gilydd. A dwi'n meddwl bod, a dyna sy'n, os oes rhywbeth yn esbonio sut dwi'n gweithio, sut dwi'n troi drosodd o'r bethau, dyna yw yn yw, mae bod yn Gymro yn golygu pob mas o bethau. A dwi wedi trio wneud cymaint ohonyn os yw bosib. Yn yw, o'n i'n credu bod hi'n bwysig iawn bod yr iaith Gymraeg yn nid yn just rhyw fath o rhywbeth ar ymylon bywyd, ond yng nghanol bywyd. Ac felly bod hi'n bwysig bod gyda ni fyd adloniant Cymraeg llywyrchus, bod yr iaith yn dod yn iaith busnes, bod y Gymraeg ar y teledu, ar radio, a'r cyfryngau i gyd. Ac yn fwy na hynny, wrth gwrs, bod y syniad yma o berthyn i Gymru yn rhywbeth oedd yn dod yn prif ffrwd, felly, hynny yw bod pobl yn gweld bod yn Gymro, neu bod yn Gymraes, yn golygu pob math o bethau. Nid jyst un peth, nid bod ni'n mynd i capel, neu bod ni'n mynd i'r Steddfod, neu hyd yn oed ambell i rali wleidyddol. Hynny yw bod e'n rhan o fywyd cyfan. A dyna beth wedi trio wneud. Felly mae popeth dwi'n wneud, y canu, a'r busnes, a'r cymdeithas dau, a'r gwleidyddiaeth, a'r ymgyrchu. Mae gyd yn perthyn. A gethoch eich geni yn Bryn Aman, chymod, oedd hwnna'n yn bentre ac yn gymuned clos a diwylliannol, rhyfeddol yn y cyfnod hynny. Oedd, mae Bryn Aman yn dal i fod yn eitha Cymreigedd, ond yn gyfnod yn tyfu lan yn Bryn Aman, pentre Cymraeg oedd a pentre glofawol ar y bryd, a rhan fwyaf o'n nghyfoeswyr i yn blant neu'n perthyn i deuluoedd y glowyr. Ond oedd yn hollol Gymraeg ac rygbi a cricet. Bobl yn synnu bod fi'n cefnogi cricet. Wel, yn Bryn Aman ges i yn nysgu i fod yn cefnogwr cricet. Oedd y cael cricet yn ymyl yn tŷ ni. Ac rygbi, wrth gwrs, a fi mor falch nawr bod bachan o Bryn Aman, Jack Morgan yn gapten Cymru ac yn gapten gwych iawn ar Gymru. Felly, oedd y fagwraeth yn Gymraeg, oedd y fagwraeth yn ddifyr iawn. A mab y gweinidog o'n i, wrth gwrs, felly o'n i chydig bach yn wahanol i'r rest. Ac o'n i'n teimlo hynna weithiau, bod fi ddim cweit yn perthyn 100% i deuluoedd y glowyr. O ran gwleidyddiaeth, wrth gwrs, llafur, oedd pawb bron yn Bryn Aman. Ac oedd yn nhad yn weinidog, ddim yn cuddio'r ffaith i fod yn genedlaetholwr, ac oedd hynny chydig bach yn awkward, achos oedd rhan fwyaf o'r diaconiaid yn llafur. Ond dyna pam mae wedi bod yn braf gweld pentrefi fel Bryn Aman yn symud mwy tuag at genedlaetholdeb Cymraeg. Ac erbyn hyn, mae Bryn Aman yn gydarnle eitha cryf i Blaid Cymru. Ac unwaith eto, oedd Plaid Cymru mor naturiol, a cefnogi Blaid Cymru i fi, mor naturiol ag oedd cefnogi tîm rygbi Cymru. Hynny yw, yr un peth oedd e. Ac pan sefydlwyd Cymdeithas yr Iaith yn y 60au, oedd perthyn i Cymdeithas yr Iaith eto yn gam hollol naturiol i fi. Fel yma, perthyn i YesCymru erbyn hyn, ynddo? A dwi'n dal yn aelod o Blaid Cymru. A dwi'n meddwl bod hi'n beth da bod YesCymru yn tynnu pawb o dan yr un faner. Mae'r syniad yna'n bwysig iawn i fi. Achos i ni'n rhy barod i garfannu ac ymrannu fel Cymru. A wedyn mae tynnu'r Cymru at ei gilydd o dan y syniad o annibyniaeth yn syniad pwysig iawn i fi. Wel, chymod, mae'n fudiad sy'n croesawu pawb, a sy'n gwaniaeth beth i'ch lliw gwleidyddol chi. Chymod, i ni'n gyd yn goffos yn mynd mlaen fel cenedl yn dyn ni, a mae cenedl
yn amryliw ac yn llawn gwrthgyferbyniadau, yn dyw e, chymod? Hollol. Dyw e. Ac fel dyn ni wedi gweld yn achos YesCymru, mae'n hawdd felly ryw un garfan i drio troi'r mudiad cyfan i un cyfeiriad pendant gwleidyddol. Wel, fel ydych chi'n dweud, mae cenedl yn gymysgedd ac yn amrywiol ac fel a dylai fod. Dylen ni fod yn erbyn datblygiadau peryglus fel eithafiaith asgell dde'n arbennig, ond ar y llaw arall, mae yna sawl ffordd o edrych ar fywyd ac ar gymdeithas. A dwi'n meddwl bod hynna'n beth iach iawn, achos y peth sy'n sefyll allan yn yr alïau YesCymru, fel oedd hi yn Mangor ddoe, neu Dydd Sadwrn, ydy'r ysbryd positif llawen o hapusrwydd, o fod yn Gymru gyda'n gilydd. Ac mae'n amrywiaeth yn dwi'n nabod digon o bobl sy'n dod i'r raliau yma, lle mae pwyslais gwleidyddol nhw yn wahanol ac yn amrywiol. Ond mae'r ffaith bod pawb yn gallu dod at ei gilydd ac yn dathlu'r ffaith yn bod ni'n Gymru yn beth gwych iawn iawn. A heb golli'r ffaith, heb golli'r golwg, yn bod ni hefyd yn rhan o'r byd. Ac felly, dyna pam fydd bobl yn sôn am, oedd rhywun yn deithau ar ôl cyngerdd nos Wener yng Nghaerdydd. A oedd e wedi mwynhau hynna'n yn yr cyngerdd, ond o'n i'n dweud pam na ddau di gyda ni ym Mhlaid Cymru, achos oedd e'n amlwg oedd o ddim yn perthyn i Blaid Cymru. A dyma fo'n dweud, I'm an internationalist. I'm a socialist and an internationalist. Wel, o'n i'n meddwl bod y ddadl na wedi gorffen yn gwedig gwir, achos i mi, mae bod yn genedlaetholwr hefyd yn rhynggenedlaetholwr, hynny yw bod yn rhan o gymuned o genhedloedd y byd ydy yn ei chewgais i fel Cymro. Hynny yw, mi ddyle Cymru fod yn ymuno gyda cenhedloedd eraill y byd yn y cenhedloedd unedig, yn neud siŵr bod yn llais ni'n un o leisiau cenhedloedd y byd, yn edrych na bod Lloegr yn siarad drosto ni. Achos mae'r safbwynt Gymreig yn eitha gwahanol yn sylfaenol i'r safbwynt Saesnig Brydeinig. A mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn lot o'r caneuon chi wedi cyfansoddi dros y blynydde. Chi'n sôn am y frwydr yn Chile, am Sandinistas, chi'n sôn am yr Aborigine yn colli i Cynefin, a mae'r gan dych chi am y cadfridogion yn Gwlad Groeg, a sut o'n nhw wedi tanseilo democratiaeth. Mae i gyd yn rhan o'r un frwydr dros werinoedd y byd. Mae hanes yr ymerodraethau mawr yn cymryd drosodd gwledydd eraill ac yn gwthio'r bobl frodorol i'r neilltu. Mae referendum sy'n digwydd yn Awstralia nawr i roi mwy o hawl i'r bobl frodorol. Dwi'n gobeithio'r nefoedd wneith o lwyddo, ond dydy'r arwyddo'n ddim yn rhy dda. Hynny yw, bobl wynion yn cymryd drosodd llefydd fel Awstralia, Zeland Newydd ac yn wir Gogledd America. Fel dydodd Mohammed Ali unwaith, mae gen ni job o'n blaenau i berswadio'r byd na dyn gwyn oedd y diafol. Achos mae gyda ni lot i fod yn neud iawn amdano fe. Ac mae'r ffordd yn yw di trin trigolion gwreiddiol Gogledd America ac Awstralia ac ati yn gywilyddus. Ac mae gennym ni le i ymddihiro, a mae gennym ni le i drio wneud iawn amdanyn nhw. Nawr, pam ni'n cyfeithio hwnna i'n achos ni, mae yn rhywbeth tebyg i ryw raddau, sef bod ni fel y trigolion gwreiddiol yn adennill rheolaeth dros yn gwlad, ond hefyd yn derbyn bod y byd yn newid a bod pobl wedi symud i mewn i Gymru ac wedi dod yn rhan o gymuned Cymru, fel adeg y glofeydd yn y de a'r Gogledd Ddwyrain, oedd pobl yn llifo i mewn i Gymru, a bellach maen nhw'n rhan o ffabric
ac o Gymdeithas Cymru. Felly mae rhaid i ni dderbyn mewn liwiad, ond ar yn telerau ni mewn ffordd, ac bod ni ddigon cryf i berswadio nhw i ddod yn rhan o'r Gymdeithas Gymreig. A dyna un peth sydd wedi codi'n nghalon ni yn ystod y flwyddyn diwethaf, oherwydd y profiad dwi wedi cael drwy bel-droed a yma o hyd, ydy bod gymaint o Gymru di-Gymraeg yn amlwg yn falch bod nhw'n gallu teimlo bod nhw'n rhan o rhywbeth Cymreig a Chymraeg. Dyna pŵer can. Bod can Gymraeg yn gallu gwneud nhw deimlo bod nhw yn nes at y traddodiad Cymraeg yn ogystal â Cymreig. A chi'n gwybod, mae rôl pwysig da cantorion yn oes mewn brwydr dros hawliau cenedl a llunio delwedd cenedl i ryw raddau, chymod, achos chi'n meddwl am caneuon bobl fel Victor Chara a Woody Guthrie ac yn y blaen, a mae'r bobl yna wedi dylanwadu arnoch chi, a chymod, mae caneuon nhw wedi goroesi yn dyn nhw, chymod, a wedi ymledu ar draws y byd. Wel, dyna pam oedd hanes Victor Chara yn taro fi mor gryf, achos oedd yna gymaint o dir cyffredin rhyngddo ni. Ac oedd e'n defnyddio caneuon yn hollol bwriadol i gael ei neges drosodd i'w bobl. A beth arall oedd o'n trio wneud oedd perswadio nhw i fod yn falch o'i traddodiad Chileaidd. Yn ytrach na bod Chile yn cael ei lyncu gan yr diwylliant Americanaidd. Ac wrth gwrs oedd yr US o fe yn defnyddio ei diwylliant poblogaidd i reoli gwledydd fel Chile. Felly, dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn rhan o nghenadaeth i. Ac oedd Woody Guthrie a Victor Chara a Pete Seeger a rhain yn role models da mewn gwirionedd oherwydd bod nhw'n defnyddio caneuon i gael neges drosodd ac i gael bobl i feddwl am y pethau yma. A wrth gwrs erbyn hyn, chi'n gwybod, chi wedi croesi, chi wedi pontio y ddau ddiwylliant yng Nghymru, chymod, trwy yr gwaith chi wedi wneud gyda'r tîm pêl-droed, chymod, yn 2 flynedd diwetha. Sori, fi wedi rhoi y ffôn y clustau fewn achos mae rhywun yn torri'r lawnt tu fas. Mae wedi clywed y peiriannau'n dechrau lan. A wedyn, chymod, a mae hynny di agor wedi ehangu'ch y pêl chi ryw raddau, yn dwi chymod, i bobl falle bydde ddim wedi clywed eich caneuon chi o'r blaen. Ie, wel, dyna pam dwi ar fi'n gorffen llyfr amdana i fy hun yn Saesneg i lolfa. Still Singing yma o hyd, yn autobiography, y fydd i enw fe. Ac mae'n brofiad da oherwydd dwi'n gorfod sylweddoli mod i'n sgrifennu ar gyfer cynulleidfa sydd ddim mor gyfarwydd ar rai pethau i ni'n cymryd yn caniataol. Ac dwi'n meddwl bod yn mynd i fod yn gyfraniad yn yr ystyr bod o'n ffordd i gael lawer o bobl i fewn i'r hyn sydd yn digwydd yng Nghymru. A mae caneuon, maen nhw mor bwysig ac mor ddylanwadol, ynde. Pam fyddwch chi'n cael neges. A mi fel dwi'n dweud, dwi wedi enwi Pete Seeger, yr LP gyntaf mwyn i brynes i oedd Pete Seeger, We Shall Overcome, Pete Seeger yn fyw yn y Carnegie yn Efrog Newydd. Ac o'n i'n dotio at y ffordd o dde'n adrodd hanes yr ymgyrch dros hawliau'r bobl ddion yn America ar gân. A penillion yn sôn am ddigwyddiadau a Rosa Parks ac yn y blaen. Ac yna, rhwng y penillion, yn annog y gynulleidfa, dewch efo ni i Birmingham Sadwrn nesa, mae'r rali ymlaen. O'n i'n meddwl, wel, dyna ffordd wych o gyfuno adloniant gyda cenhadu a canu caneuon fydde neu oedd yn cael eu canu yn yr ymgyrch. A mae hynna wedi digwydd wedyn i ni gyda pethau fel Peintio'r Byd yn Wyrdd. Oedden ni'n canu ar ymgyrchoedd ac yn raliau Cymdeithas yr Iaith. Ac mae'n digwydd nawr gyda yma o hyd. A
A beth sy'n dda mae'n debyg yn yma o hyd yw dwi ddim yn specific iawn, dwi ddim yn sôn am ymgyrcharwyddion, dwi ddim yn sôn am hunan lywodraeth, dwi ddim yn sôn am bethau specific, mae'n jyst yn sôn am bod y Cymru wedi goroesi, a da ni yma o hyd, a mae rhaid ni feddwl beth sy'n mynd i ddigwydd o hyn ymlaen. Felly, rhaid ni gadw gyda'n gilydd i sicrhau y bydd Cymru'n bod yn y dyfodol. Felly, nid yma o hyd yw'r gan orau dwi'n disgrifennu, ac yn sicr nid y gan mwyaf gwleidyddol, ond mae'n digwydd bod yn un sydd yn taro deuddeg mewn cymaint o wahanol ffyrdd ynddo. Just yn mynd nôl, chymod, i'r cyfnod cynnar le, gadewch chi bryn yma, wnaethoch chi fyw yn Bala, chymod, ardal, chymod, eto yn llawn diwylliant, chymod, a oedd yn siwn ddylanwadol iawn arnoch chi. Llanywchlyn. A Llanywchlyn. O, Ew, ie. O, jiw, wedi pechu pobl nawr, ydw i. Ond, chi'n gwybod, hwnna to, chymod, yn allweddol sy'n ni'n meddwl, a'r holl gyffro'r adeg hynny, wrth gwrs, oedd yr Sontas Lewis, y Tryweryn, oedd hwnna i gyd yn bwydo mewn i'r holl ddylanwadau arnoch chi wedyn. Wel, dwi'n ystyried fi'n anffodus mod i wedi cael byw drwy'r cyfnod yma o hanner can mlynedd sydd wedi newid hanes Cymru. Ac nid fi sydd wedi newid hanes Cymru, ond mae hanes Cymru wedi newid. Mae Cymru wedi newid. Mae Cymru wedi datblygu beth yw'r geiriau, i sefydliadau sifil a cenedlaethol i'r fath raddau yn ystod yr hanner can dwytha yma. Cyn hynny, oedden ni ddim yn siŵr iawn beth oedd ystyr Cymru fel cenedl. Oedd gyda ni anthem genedlaethol, oedd gyda ni lyfrgell genedlaethol, oedd gyda ni amgueddfa genedlaethol, oedd gyda ni rai tîmau cenedlaethol yn chwarae gemau, ond oedden ni ddim yn cymryd y peth gwirioneddol o ddifri. Erbyn hyn, dwi'n meddwl bod y rhan fwyaf o bobl wedi ystyried, wel ie, wrth gwrs, os dyn ni'n genedl, mae gyda ni'r hawl yma yn ôl datganiad hawliau Cenedloedd Unedig i benderfynu'n dyfodol yn hynny. Ac wrth gwrs erbyn hyn, mae gyda ni'n Senedd. Mae'r rhan fwyaf yna ni'n credu na dyw'r pwerau ddim yn ddigonol, ond o leia, dyn ni ar y daith yna. Mae'r toriaid yn gwneud i gorau i arafu'r daith, neu hyd yn oed i'w stopio hi. Ond mae'r rhan fwyaf o bobl sydd yn adeiladol ac yn creadigol yn ei gwleidyddiaeth yn gweld bod angen cryfhau'r Senedd i fod yn Senedd go iawn. Ac nid yn Senedd sy'n gofod edrych dros ei hysgwydd neu'n dibynnu ar y pwrs sy'n dod o'r Llundain. Ac dwi'n meddwl mae'n mater o amser fydd i nawr nes y bydd y mwyafrif yng Nghymru yn gweld hyn yn glir. Yn ei gan, beth sy'n anffodus yw, oherwydd natur Cymru fel gwlad, bert fel gwlad ddymunol, fel gwlad o amrywiaeth, yn yw naturiol, mae bobl yn dod yma i fyw ac i ymddeol. A mae rhaid i ni ofalu ar ôl yn adnoddau mewn ffordd gall, a wneud siŵr bod yn pobl ni sydd yn cael ei geniau magu yma, neu hyd yn oed pobl sydd wedi dod yma i fyw ac wedi gwreiddio yma, yn medru fforddio byw yma, medru fforddio cael tŷ yma, neu cartre. Ac hynny yw, mae gyda ni waith fel yna i wneud i edrych ar ôl y pobl sydd yn byw yng Nghymru, ond ar y llaw arall, mae rhaid ni dderbyn y ffaith bod hi'n mynd i fod yn frwydr barhaus i gadw'r hunaniaeth yn wyneb yr holl newidiadau sy'n digwydd. A mae'r ffaith yn bod ni'n... Ie, chi'n lle gyda'ch lle, a mae rhaid i chi fod yn positif, y gweithredu'n positif trwy'r adeg, chymod, a dyna beth yw hanfod gwleidyddiaeth da i ryw raddau, chymod, bod chi'n positif a bod chi'n neud pethau sydd yn gwella'r gymdeithas a'r gymuned i chi'n rhan ohoni, ynddo fe? Yn hollol, achos gynnau'n llawer o fynedd gyda'r bobl yma sydd yn gweithio hefyd yn negyddol, yn dweud bod hi ar ben ar y Gymraeg, bod hi ar ben yr ardaloedd Cymraeg, bod hi'n ddrwg arno ni. Hynny yw, allwn ni ddeud pethau fel yna nes bod ni'n claddu'n hunain
yn y bedd. Mae'r rhaid bod yn positif, a mae'r rhaid gweithio ar yr elfennau sydd yn positif a sydd yn gadarnhaol, ac mae yna ddigon ohonyn nhw. Mae yna ddigon ohonyn nhw. Ac mae'n rhaid i ni, gweithio'r problemau, mae rhaid i ni gadw'r agwedd gadarnhaol greadigol yma wrth symud ymlaen a gweld yn cyfleon. A chi'n un o'r unigolion, chymod, ymwedig diwedd y 60au, dechrau 70au, nath hynny, dechreuoch chi fusnes, chi'n bod, oedd lot o bobl yn dechrau siopau llyfrau Cymraeg neu busnesau, a chymod, wnaethoch chi hynny pam ffurfioch chi sain, ynddo fe, Dafydd Jones, chymod, beth oedd y cymhelliad tu ôl hynny? Wel, oedd hwnna'n rhan bwysig o'n athroniaeth ni o ddefnyddio'r gair mawr yna yn y 60au a'r 70au. Os oedd neb a jyst y slogana a sôn am y fro Gymraeg a gael arnadu bod yn pobl ifanc ni'n gadael, o'n i'n dweud, wel reit, beth am i ni sicrhau bod yna dau ar gyfer pobl, bod yna waith ar gyfer pobl, a bod yna fusnesau yma Cymru ni rhedeg. A fel ydych chi'n dweud, mi gaethon ni gwmnïau recordio, mi gaethon ni gwmnïau teledu nes ymlaen, mi gaethon ni sefydlu siopau Cymraeg a gweisg argraffu. Roedd hyn i gyd yn rhan o barffornelia Cymru'n tyfu i fyny. Achos os oedden ni am mwy o lyfrau, wel, gwneud nhw'n hunain. Os oedden ni am raglenni teledu, o rhaid nhw'n gwneud nhw'n hunain. A dyna pam oedd sefydlu S4C mor bwysig. Ac oedd sefydlu sain yn symudiad mawr, o sefydlu'r lolfa yn bwysig iawn. Hynny yw, ac mae sain yn dal i fod yn rhan eitha pwysig o'r byd adloniant Cymraeg, ac mae o'n esblygu ac yn ehangu ac yn tyfu bod y chwilio digidol yn creu heriau newydd. A mae rhaid ni wneud pethau'n hunain. Nid dibynnu ar bobl eraill i roi grant i ni o hyd neu i symud i mewn ag agor ffatri. Mae allwn ni wneud pethau'n hunain. Ac dyn ni ddim yn digon parod i gydnabod y Cymru sydd wedi gwneud hyn. O'n i'n meddwl leni yn Steddfod Llun a Gyfiawnder, oedden ni newydd golli un o bobl busnes mwyaf llwyddiannus Cymru, John Llywelyn, perchennog Hughes Gray. Rwan oedd wedi dechrau o ddim ac wedi creu un o'r cwmnïau adeiladu, ddim adeiladu, ond defnyddio adeiladu, mwyaf yng Ngwledydd Prydain, ac oedd o'n defnyddio'r Gymraeg yn y busnes yn amlwg iawn, ac oedd o'n busnes yn cael ei redeg yn llwyddiannus, ac yn anffodus, wnaethon ni ddim byd yn y Steddfod i gofio John. A dyn ni ddim yn sylweddoli bod na bobl busnes sydd yn creu busnesau i hunain ac yn creu... A dyna pam dwi'n credu bod y mudiadau gymunedol yma rwan i brynu tafarndai ac yn y blaen. Mor bwysig. Nid yn unig i achub tafarndai, ond i sefydlu canolfannau cymunedol gwirioneddol fywiog, ac nid yn unig hynny, ond sicrhau bod yna waith a bod yna fywyd yn cymunedau ni. A mae hyn yn hanfodol, dwi'n meddwl, wrth i ni symud i'r dyfodol. Sylweddoli y gallwn ni fel unigolion ac y gallwn ni fel cymunedau greu llawer iawn y gyfoeth Cymru yn hunain. Ie, achos mae'r cefndir yna, mae gymaint o gwmnïau bach canolig yn Nghymru, a nhw sydd yn cyflogi bobl yn lleol, a nhw sy'n gwario'i arian yn lleol, yn dyfe, mae'r bint yna'n sefyll yn y fro, dwi ddim yn mynd lan yr M4 neu'r A55. Wel, pam o'n i yn ymwneud â yr economi yn rhan o Cyngor Sir Gwynedd, o'n i'n syfrdanu pam o'n i'n cael y ffigurau yma ynglyn â pwy oedd yn cyflogi. Hynny yw, fel ydych chi'n dweud, cwmnïau bach a chanolig ydy'r prif gyflogwyr Cymru. Hynny yw, mae gan hawdd i ni ryw golli'n pennau ynglyn â'r ffatrioedd mawr yma, ond prif gyflogwyr Cymru o bell
yw'r cwmnïau bach a'r canolig. Ac felly mae'r cwmni sydd yn cyflogi 3 neu 4 o bobl yn hollol bwysig. Ac mae o'n fwy tebyg o aros yma wrth gwrs na'r cwmnïau mawr sydd yn wych am 10-20 mlynedd ac yn andiflannu fel... a wedyn mae honno'n ergyd a chrynllid fel Two Sisters yn Llangefni rwan, ynddo. A sawl un o'i blaen nhw. Pan byddan nhw wedyn yn symud neu'n cau, yna mae'n ergyd ofnadwy, achos yng nghyfnod Thatcher, mi gollon ni ffatri fawr oedd yn fan hyn, yn ymyl Athro, Peblig, oedd yn cyflogi cannoedd o bobl, ac yn llwyddiannus iawn. Ond dath na'r gyfalafwr i mewn, prynu'r lle, asset stripio'r cwmni i gyd, a cau'r ffatri. A dweud wrth y bobl, os ydych chi eisiau gwaith, mae gennym ni ffatri arall yn ymyl Caer. Dyna'r math o gynllunio economaidd sy'n lladd Cymru. Ac felly dyna pam mae rhaid i ni fod yn effro i'r peryglon ac i bosibiliadau gwneud y peth yn gwneud y gwaith yn hunain. O di, mae'n gwych gweld gymaint o fentre yn digwydd yn cymunedau ni nawr, o'r de'r gogledd. Mae lot yn mynd mlaen ys i Bymfro, maen nhw'n trio prynu tafar nawr yn Crymych Arms nawr. Mae Criw y Fel yn weithgar iawn yn Felyn Fach fan hyn. Maen nhw'n newydd gael rhywfaint o arian hefyd i helpu nhw i ddatblygu'r lle. Mae llwyth o lefydd yn y gogledd, mae llety arall dy chi, a mae'n arbennig, achos mae'n dangos bod bobl yn fodlon gweithredu yn cymunedau ni, a ni ddim yn ddibynnol ar rhyw elfennau o tu allan, sydd ddim wedi gwreiddio yn cymunedau ni. Ond un o'r problemau mawr, fel i ni gyd yn gwybod, yw'r prynder tai yma. A o'ch chi unwaith eto yn arloesi yn hyn, o'ch chi'n allweddol yn sefydlu tai Gwynedd, os gallech chi roi chydig o hanes am y cyfnod hynny da? Wel, dath criw o'n i at yn gilydd yn y cyfnod yna pam oedden ni yn gweithredu ar sawl lefel yn y 60au, 70au, ac oedden ni'n dod at yn gilydd a dweud, wel, mae'r peryg o dau haf ac edrychon ni'n yn fanwl ar un lle, sef yr ardal rhwng Deiniolen a Dinorwig. Ac oedd y tai i fyny yr ochrau yna yn mynd un ar ôl y llall, yn naill llai yn 2 penwythnos, neu yn glybiau dringo, neu yn cael ei prynu gan ysgolion yn Lloegr fel lle i... A niw, o'n i'n gweld y peth yn tyfu fel caseg eira, ac oedden ni'n meddwl, wel, os di hyn yn mynd i barhau, yna mi fyddwn ni'n colli cartrefi i bobl leol. A dyma rhywun yn awgrymu ni, wel, y ffordd i chi'n neud ydi sefydlu Cymdeithas Tai, Housing Association. Oedd yn beth newydd ar y pryd, a ni, Cymdeithas Tai Gwynedd, oedd y Cymdeithas Tai wledig gynta yng Ngwledydd Prydain. Oedd na ambell un yn gweithredu yn y dinasoedd. Mae hwnna ar ddechrau'r 70au nawr, ynddo fe? Yn 71 ddari ni sefydlu. A'r syniad oedd cael bobl i fuddsoddi arian, neu benthyg arian ar ffurf stoc benthyg, ac yna bod ni'n prynu tai, oedd yn gymarol rad ar y pryd, tai oedd yn bod yn barod wrth gwrs yn y pentrefi, tai teres fel arfer, ac yna'n defnyddio grantiau oedd i gael ar y pryd, grantiau cyngor dosbarth, i gwneud nhw i fyny, ac yna gosod nhw ar rent. Ac oedd hynny'n gymharol hawdd i wneud ar y pryd. Oedd yna lawer o bobl yn deud ni, pidiwch a byddwch chi wedi closi'ch bysedd, newch chi byth lwyddo. Oedd yna Gymru da, oedd yn meddwl bod nhw'n deall busnes ac arian yn cyngori ni i beidio bod yn mor ffôl. Ond o'n i'n methu gweld beth oedd y broblem. Ac mi ddylen ni fod wedi bod yn fwy mentrus ac prynu mwy o dai pam oedd y pris yn isel, pam oedd y grantiau ar gael. Ond mae gyda ni dros 10 ar 20 o dai, a dyn wrth gwrs mae'r hynny'n cael ei adnewyddu'n gyson, a maen nhw'n cael ei gosod i deuluodd lleol. Ond be ddigwyddodd wedyn oedd bod Thatcher a'i chriw yn gweld twf y Cymdeithasau Tai yma fel y ffordd i dynnu pŵer oddi wrth llywodraeth leol. Ac felly fe sefydlwyd Cymdeithasau Tai oedd yn cael arian gan y llywodraeth ganolog, ac yna y llywodraeth mewn gwirionedd oedd yn rheoli eu polisi nhw. Wel, ddari ni wrthod ymuno ar llywodraeth ar y cynllun yna, ond fe sefydlon ni Cymdeithas Tai Eryri,
mwyn medru manteisio ar arian oedd yn dod o'r Llywodraeth. Erbyn hyn, mae Cymdeithas Tai Eryri wedi ymuno gyda Cymdeithas Tai Clwyd a rhywun wedi ymuno gyda'r eraill i greu grŵp cynefin sydd yn y marn i yn llawer i fawr achos mae dros Ogledd Cymru i gyd. Ac wrth gwrs, fe awd gam ymhellach gyda'r toriaid yn gwthio am y syniad bod y cynghorau lleol yn gwerthu tai cyngor i gwmnïau adeiladu. I bod nhw'n rhyw hanner cyhoeddus a hanner preifat, mewn gwirionedd, maen nhw'n gweithredu fel cwmnïau preifat. Ac mae yna griw da yn rhedeg cwmni fel Adra gyda ni yn Ngwynedd, cwmni preifat ydy i bob pwrpas, gyda chydig o gynghorwyr ar y pwyllgor, ond does gynnon ni ddim gafel go iawn ar y ffordd maen nhw'n gweithredu, ac pan byddwn ni'n cysylltu gyda nhw i brynu capel sy'n dod yn wag neu brynu tai gwag yn y pentrefi, mae yna bob amser i'w rwystrau, mae nhw'n cael eu rheoli gan modelau Llywodraeth. Felly, da ni'n falch bod ni wedi aros yn annibynnol yn Tai Gwynedd, achos ni sy'n penderfynu beth i'n neud o'r tai, pwy sy'n cael byw yn nhw, ac wrth gwrs, da ni'n penderfynu lle maen nhw. A da ni ddim yn credu mai trwy godi tai newydd mae ateb y broblem, ond drwy'n neud gwell defnydd o'r tai sy'n bod yn barod. A dyna ni'n problem ni, nid prinder tai, ond bod y tai sydd gyda ni yng Nghymru yn cael ei cam ddefnyddio. A dyna pa mae Airbnb yn gythral o broblem newydd. A mae rhaid i'r cynghorau lleol ddechrau cael pwerau i reoli pethau fel Airbnb. Ond, felly, chymod, chi'n llygyrach lle o ran datblygu y tai sydd gyda ni. Wath, i chi mynd i'r pentrefi, chi'n gweld tai wedi cael ei twlu lan ar yr ymylon, yr executive homes yma, chymod, i'r holl executives yma sydd yn byw yn Gorllewin Cymru, ydy fe? Y byrddau gwehi iechyd. A wedyn ni, maen nhw gyd yn, chymod, maen nhw wedi i jammo mewn at ei gilydd, sy'n lle ydych chi i dwlu pel na dim yn yr ardd, chymod, a hefyd maen nhw'n dau o ansawdd reit gwael ar y cyfan hefyd, chymod, o'n i bai. Wel, un beth oedd yn siamu fi'n fawr pan o'n i ar y cyngor lleol oedd, ar un llaw oedd y Llywodraeth yn dweud, mae rhaid ni gael adeiladu tai i bobl yn y dyfodol fydd, digon o le o'i gwmpas nhw, digon o wyrdd o'i gwmpas nhw, digon o le i'r plant chwarae ac yn y blaen. Ac ar yr un pryd, oedd hi'n amlwg, oedd nhw'n gwthio datblygwyr i godi cymaint o dau a fedrwn nhw ar un darn o dir. Felly oedd nhw'n dweud un peth ac yn gwneud beth hollol wahanol. Ac Welsh Housing Quality Standards, fi'n cofio hwnnw'n dod allan, ac o'n nhw'n dweud, nawr te, wrth i ni symud i'r dyfodol a dicantio'n tai cyngor i'r cwmnïau gwych newydd yma, mi fyddan nhw'n sicrhau bod na ddigon o le gwyrdd o'i gwmpas nhw. Wel, pan mae'n edrych ar rai o'r stadau tai cyngor fel Sgubor Goch neu Maes Gerchen, ond gynnwch chi ddim o'r tir i wneud na. A pam oedden nhw yn caniatáu wedyn adeiladau newydd, mi roedden nhw'n gwthio cymaint o dau a fedrwn nhw mwyn i'r datblygwr gael gymaint o elw a fedrwn nhw. Felly, oedden ni'n flin iawn y cyfeiriad yna oedd pethau'n mynd, ac oedd y drafodaeth ynglyn â tai ddim yn fel petai yn sylweddoli be oedd yn digwydd ynddo. Ac a rwan, mae'r Llywodraeth Cymru'n dweud da ni'n codi 20,000 o dau fforddiadwy, a dwi'n gobeithio bod nhw. Ond mae fforddiadwy yn golygu lot o bethau, ac be mae'n olygu at ei gilydd yw bod y tŷ fforddiadwy yn ddwy ran o dau'r pris tŷ arall. Wel, os ydych chi mewn ardal fel Abersoch, lle mae tai wedi mynd yn ofnadwy o ddrud oherwydd y galw tu allan, dyw tŷ fforddiadwy ddim yn fforddiadwy i bobl leol. Felly a mae chwarae teg i Gyngor Gwynedd, maen nhw wedi newid y diffiniad yna. Dyn nhw ddim yn mynd yn ôl y pris lleol nawr, maen nhw'n mynd yn ôl y pris dros y sir i gyd. Ac felly pan oedden nhw'n dweud tŷ fforddiadwy, mae hynny'n golygu'r un fath yn Abersoch ac ydi o yn Bont Newydd. Felly mae hwnna'n ddatblygiad pwysig yn ni bod ni'n nid yn dweud bod tai fforddiadwy yn rhad, ond o leia fydden nhw o fewn cyrraedd ac wrth gwrs fydd rhaid nhw fynd i bobl lleol.
Ond nid prynu tai yw'r unig ateb. Dwi'n credu'n gryf bod angen tynnu'r stigma o ddar y syniad o dai rent. Ond os ydyn ni am wneud hynna, a dweud wrth bobl, olwch, sy'n byd yn wrong mewn rhentu tai. Yn Ffrainc, mae'r rhan fwyaf o bobl yn rhentu tai. Ond mae'r rhaid rheoli rhentu. Mae'r rhaid rhoi cap ar rhentu, achos ar hyn o bryd, gall landlord godi rent fel y mynydd o, a mi wneud y llywodraeth rhoi pres iddo fo i helpu'r tenant i dalu. Achos nid helpu'r tenant yn y pen draw, maen nhw'n helpu'r landlord. Felly, os nag os oedd ddim byd yn capio y rhent, yna mae arian gyhoeddus yn cael ei luchio i fewn i'r crochan. A dim byd i ddangos amdano fo. Felly dwi yn credu bod angen mynd yn ôl at y system o swyddog rhent yna, i bennu rhent teg ar di. Ond dwi yn meddwl bod angen trio symud y stigma yna ynglyn â rhentu tai. Ac nid prynu di'r unig uchelgais ddyle fod gan bobl ifanc. Na, mae rhaid... Sori, mae rhaid o fe newid nawr, achos mae tai wedi mynd i hwnt i allu unrhyw un i fforddio nhw. Chi'n prynu tŷ am 56,000 ragor, chi'n goffo talu falle yn agos at 150 o filodd am eich tŷ cyntaf chi, ynddo fe, chymod, a mae wedi mynd i hwnt o ran achos dy byw, ynddo fe. Ac wrth gwrs yn y wlad, mae hyd yn oed yn wath, achos chi'n gael lot o bobl yn dod i ymddeol, a wrth gwrs mae sim digon o dau yn cael ei gwerthu. Chymod, sim digon o dau bach falle ar gyfer bobl sydd eisiau dechrau bywyd. Na, a mae cyflogau. Ond mae rhaid i ni, fel Cymru hefyd, fod yn onest, achos mae'r nifer o Gymru Cymraeg sydd â gael gartrefi ag tai yng Nghaerdydd a fflatiau yng Nghaerdydd, mae'n anhygoel. Nawr, dwi'n yn condemnio hwnna i gyd, mae'n wir am teulu ni hefyd. Ond mae rhaid i ni wneud defnydd teg o'n heiddo ni, ac fyswn ni'n annog unrhyw un sydd yn berchen ar fwy nag un eiddo, i feddwl yn ofalus beth ni'n neud, a peidio rhoi werthu, nid dweud y dylen ni werthu, ond y dylen ni feddwl beth yw'r defnydd gorau. Ac un enghraifft o wledydd eraill sydd yn digwydd ydy y dylai pawb sydd yn gosod tŷ fel tŷ gwyliau, fel rhan o incwm, gael trwydded. Mae rhaid gael trwydded cyn gallwch chi wneud hynny. Ond hefyd, beth dwi'n hoff iawn sy'n digwydd mewn rhai gwledydd, gan gynnwys rhai dinasoedd mawr, ydy os ydych chi'n gosod un tŷ fel tŷ gwyliau neu Airbnb, yna mae'n rheidrwydd arnoch chi os oes gennych chi iddo arall i osod hwnnw ar gyfer teulu lleol. Hynny yw, bod ni'n cael rhyw fath o reolaeth ar pa ddefnydd dyn ni'n neud o'n ail gartrefi, achos mae'n beth gyffredin iawn. Ac be dyn ni'n dal dy dir, dal gafel ar yr eiddo, ond bod ni'n defnyddio fo i helpu pobl gael cartrefi yn ei cynefin. Mi ddigwyddodd o'n teulu ni ydy digwydd, oherwydd mi gafodd Bethan y wraig, gollodd ei theulu i gyd o fewn ychydig blynyddoedd. Ac felly fe etifeddodd i 3 tŷ yn Mhenllyn. Ac felly mi werthodd un i'r tenant lleol oedd wedi bod yn os blynyddoedd am bris gostyngol, ac mi osododd y llall i deulu ifanc lleol sy'n magu plant yno, ac yna mi gadodd y trydydd fel i bes hi pan mi ddim mynd yno i edrych ar ôl y tir, ond mae o'n cael ei osod weithiau fel tŷ gwyliau. Felly, dwi'n meddwl bod yna ddigon teg, oherwydd mae hi'n gwneud defnydd amrywiol, ond mae hefyd wedi sicrhau cartre i ddau deulu lleol. Felly, dwi'n meddwl bod mae'n gymleth iawn, ac mae'n bwysig yn bod ni'n fwy agored efallai efo'r wir sefyllfa ynglyn â tai, achos mae rhan fwyaf o'r tai sydd yn 2Ha ac yn ail 2 ac yn Airbnb yng Nghymru wedi cael ei gwerthu gan Gymru yn y lle cyntaf. A fedrwn ni'n osgoi hynna. A dwi'n mynd bynadu nhw, oherwydd mae i lawer o bobl, dyna oedd ei incwm, dyna oedd y ffordd i gael arian. Ond mae'n gymleth iawn. Dyna un maes cymleth, dyn ni ddim cweit wedi ddeall yn iawn, dwi'n meddwl.
O di, chymod, mae nhw'n sy'n bopeth yn dyfa, a i raddau, weithiau mae cyfreithiau ac yn y blaen rheolau yn cael ei wneud, a mae e fod i siwto bawb yn dyfa, a ddim yn cymryd mewn ystyriaeth anghenion bobl, falle anghenion bobl lleol, chymod, a sefyllfaodd bobl lleol hefyd. Ie, rhaid ni byd o'n meddwl mae un ateb, sy'n silver bullet efo hyn. Mae rhaid fod yn gyfuniad o bethau fel sy'n rheoli'r defnydd o dau. Ie, mae'n gymleth. Mae'n dechrau digwydd, ond mae'n dros ymwyd yn gynt. Felly, chymod, beth sy'n ar y gweill ych ar gyfer y dyfodol nawr? Chymod, os par slippers ych chi'r rwle? Dwi'n 80 oed, dwi'n symud o ddyfodol, dwi'n. Ond mae bywyd yn ddiddorol iawn. Dwi'n trio stwffio gormod o bethau mewn, yn dal i fod, ond dwi'n dal i bregethu ar ddydd Sul, ac mae hynny'n gallu bod yn anodd o ran logistics, ynddo? Ond dwi'n licio fo, dwi'n dal mewn gysylltiad gyda ardaloedd fyswn i ddim fel arall mewn gysylltiad yno. A dwi'n licio meddwl mod i'n gwybod beth yw o'r gloch ar draws Cymru. Rhwng y canu a'r ymgyrchu a'r pregethu, dwi'n meddwl mod i a syniad gweddol beth yw o'r gloch. Ond dwi'n gorffen y llyfr yma rwan, de. A mae gennym ni gyngherddau ar waith yn y galeri, a dwi yn gwneud cyngherddau gyda Garlog. O'n i'n gweld. I ddathlu'r, ni ddwy nos yn ddifyr iawn yng Nghaerdydd, nos Iau a nos Wener, yn Eglwys Newydd. Ac be oedd yn ddiddorol fan'na, oedd na nifer o rai di-Gymraeg yn wedi ar y nos Iau. Fyse ddim wedi dod i noson fel yna 5 mlynedd yn ôl. Mae'n rhan o'r torri'r barier yma, torri'r rhwystrau ieithyddol sy'n digwydd. Ac mae, dwi'n meddwl bod hynna'n beth da iawn. Felly, ar rhwng popeth, jyst trio gweld sut allai ddechrau arafu. Dysa ni'n gallu dod ar i'w reol 20 milltir yr awr. Ie. Mae'n syndod faint o bobl sy'n erbyn hwnna. Odi, a fi'n credu mae bobl wedi cael eu cyflyru heb ddwys ystyried na profi yr holl beth, chymod. A mae'n rhyw fath o ymateb knee-jerk a gweud y gwir, i lot o bethau. Wel, o'n i'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol, bobl yn ymosod ar hyn a biarwerth am bod o'n cefnogi'r 20 milltir yr awr. Ond ymrofiad i'n Nghaerdydd, dydd Iau a dydd Gwener, o'n i'n gorfod teithio o gartre'r mab i Eglwys Newydd, sawl gwaith. A oedd y mwy na dda i gyd yn 20 milltir yr awr. Ac yn diwedd, o'n i wedi dod i fwynhau'r peth, achos o'n i'n meddwl bod hi'n saffach, oedd yn fwy hamddenol, oedd na lai o ddamweiniau bron a digwydd, mae rhywun yn gweld mewn dinas o hyd. O'n i'n meddwl bod o'n brofiad difyr a diddorol iawn. Ac bian iawn y gallwn ni ddod i arfer o fod. Wel, falle bod yna speed limit o 20 milltir yr awr ar draws Cymru, ond Dafydd Iwan, i chi wrthi yn tanio o hyd, chymod. I chi ar turbo charge, Dafydd? Na i gadw at 30 mo. O, diolch yn fawr o sgwrsio, dyn ni. Croeso gael ei Gaynor, mwynhau fawr. Ia.